le cimetière, tandis que les vivants poursuivent leur folie. Quittant le tourbillon, moi, rêveur isolé, je vais méditer seul près des morts qu'on oublie et promener mes pas dans l'enclos désolé. Adèle et Louisa, mes sœurs, blanches colombes, que la mort abattit dans son vol triomphant, courbant mon front pensif sur les croix de vos tombes, j'y mets avec des fleurs un rayon réchauffant. Hier j'ai visité vos deux petites pierres, qu'ombrage des sapins par le vent agacé. C'est triste, on sent des pleurs venir dans ses paupières, en lisant vos deux noms déjà presque effacés. À côté dort aussi notre pauvre grand-mère, qui semble dans la mort vouloir veiller sur vous. La solitude ainsi vous sera moins amère, et vous aurez moins peur, tout près de ses genoux. Qu'il fait lugubre là, quel calme et quel silence. Le soleil disparaît dans les cieux obscurcis, on n'entend que le bruit du saule qui balance ses longs cheveux épars sur les sentiers noircis. Au rameau des cyprès, quelques gouttes de pluie brillent comme des pleurs au rayon du couchant. Et la brise du soir, au tombeau qu'elle essuie, chante avec des sanglots un doux et triste chant. Le fossoyeur erre parmi les tombes blanches, va creuser pour demain des fosses dans un coin, tandis que son enfant qui fouille dans les branches cueille de pâles fleurs qu'il arrange avec soin. Voilà tout ce qui reste, ombres abandonnées. Une croix chancelante, un tertre de gazon. Vous souvient-il encore de vos jeunes années, quand nous jouions gaiement trois dans la maison? Pauvre sœur, s'en aller au printemps, c'est austère. Pourquoi Dieu vous prie-t-il? Ah, c'est un Dieu jaloux. Mais non, Dieu ne doit pas m'expliquer le mystère des blancs agneaux qui sont dévorés par les loups. S'il vous a fait mourir, c'est un bienfait peut-être. Qui sait? Il vous cachait les douleurs d'ici-bas. Il vous donnait la paix dans cet abri champêtre. Il couronnait vos fronts dès les premiers combats. Ainsi vos pieds n'ont point marché dans nos ruines, vos yeux n'ont point senti l'amertume des pleurs, et comme Ophélia, sans savoir les épines, vous nous avez quitté les mains pleines de fleurs. Mais votre souvenir vit toujours dans notre âme, de notre foi douteuse attisant les flambeaux, car si parfois nos cœurs à l'autel sont sans flamme, ils fondent en prière au bord de vos tombeaux.